Гьуьрметлу лезги халкь, квез и чӀаван хийирар хьуй. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Чна чи сад лагьай передача лезги подкастдин «Дин хуьх, чӀал хуьх» тӀвар алай гатӀумзава. Чи сад лагьай мугьман язва хьи Шамил Рагьманов, СтӀал Сулейман райондин имамрин регьбер, Кьасумхуьруьн центральный жуьмя мискӀиндин имам. Чаз ва гьакӀни чи мугьмандихъ галаз, чи имамдихъ галаз чаз сад лагьайди чи диндикай ва чи чӀалакай ва чи лезгийрин адетрикай, гьабурукай рахаз кӀанзава. Чи сад лагьай суални язва хьи, ва гьакӀни чи имам Шамил Рагьманов са кьве югъ вилик хтанва хьи чӀехи гьаждай. Къуй Аллагь سبحانه وتعالىди вири мусурманрин гьажар кьабул авурай, Аллагь سبحانه وتعالىди къурбанар вири кьабул авурай. Сад лагьай суал заз квез гузва, гьикӀ хьана фейи чкаяр, чан Шамил стха, гьикӀ акуна квез, четин хьанвани? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь квелай рази хьурай. Аллагьди агалкьунар гурай, и гъиле кьунвай хъсан кӀвалах вилик тухудай ва и гунугар себеб яз Аллагьу Таалади чи халкьдиз менфят гурай. Амин, Аллагь. Амин, Аллагь. Гьаждин патахъай кьуртӀа, шукур хьуй Аллагьу Тааладиз, гьаж лап регьятдиз, хъсанвилелди алатна. Зун жуван кӀватӀал гваз авай тир, захъ галаз инсанар ава, гьабуруз къалурдайвал, Марва тур, тӀвар-ван ава, чи гьаждин месэлаяр гъиле авай Дагъустанда, гьа кӀвалахар ийизвай организация чаз чизва. Гьабуруз зун хкяна чпин группадин чӀехиди хьиз ва гьаждал тӀварар кхьена, инсанар тухвана, гьабуру гьаж дуьз жедайвал. Шукур хьуй Аллагьу Тааладиз, лап хъсан группа тир, лап хъсан алатна, الحمد لله. Вири ферзерни кьилиз акъудна, чун муьжуьд югъ Мединада хьана ва ибадатар, гьадалай гъейри чна тарсар тухвана гьана. ГьакӀни шукур хьуй Аллагьдиз, куьрелди. И садни шукур хьуй Аллагьу Тааладиз, эхир вахтара чаз гьажда лезгияр гзаф аквазва. Са стхади лагьайвал, чун Минада авай вахтунда, кьуд патахъ килигайла ван къвезвайди авар чӀалан, лезги чӀалан я лугьузвай. Гила яваш-яваш, الحمد لله, чаз чи гостиницайра ва гьакӀни Минадал вири кӀвачӀзавай чкайрал чи лезги чӀал ван къвезва. Инал лезги рахана. Гьам чаз ван хьайи вахтунда рикӀиз лап хуш жезва. Жуваз тийижирбур хьайитӀани, фена салам алейкум лагьана хабар кьазва, вуч я, гьикӀ ава стха, гьинай я куьн, Аллагьди кьабулрай лагьана, и къайдада шукур хьуй Аллагь Тааладиз, гьахьтин хвеши кӀвалахар генани чи халкьдин арадан чаз аквазва. Машаллагь, машаллагь. Куьне и лезгияр гзаф ава лагьайла, Меккада, Мединада гьалцу квел лагьайла, ва гьамани гьакӀни гьа лагьай гаф им чи и са суалдихъ галаз, сад лагьай суалдихъ галаз кьадай, ам я хьи заз ван атайди исятда. Ва гьакӀни и чи лезги хуьрера, лезги чилерал, Шамил гьажи, мусалай гатӀунна дин машгьур жез. Гьа патахъай вуч лугьуз жеда квевай, вуч ахъайиз жеда? Шукур хьуй Аллагьу Тааладиз. Лап хъсан суал я, Аллагь квелай рази хьурай. Чи хуьрера, чи чилерал асгьабияр ракъурнава, гьам чаз шагьид я Дербентда кучукнавай 40 асгьаб. Чаз чизва Умар асгьабдин вахтунда гьикӀ тир, гьи къайдада тир. Исятда гьикӀ имамар ракъурзава чи хуьрериз. Мисал яз, кӀелнавай ксар хуьруьз ракъурун мумкин я, са хуьруьз фена имамвал ая, вуна гьа халкьдиз дин ислам агакьарун патахъай. Мумкин я гьа инсанар хуьре тахьун, масана хьун. Гьа къайдада гьа вахтундани Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин вахтунда, ахпа халифрин вахтунда, Абу Бакр, Умар, Усман, Али, ва гьадалай гуьгъуьнизни гьа вахтунда дин исламдин чӀехи идарадин халифатар ракъурзавай тир инсанар жемятриз къалурдайвал гьакъикъатда ислам дин гьихьтин гуьрчег дин ятӀа. Умар асгьабдин вахтунда иниз агакьнава, мисал яз, чаз чизва 40 асгьаб инал лагьайвал, гьабурун тӀварар, машгьур тир тӀварар гьана кучукнавай, Салман бин Раби, Абдурагьман бин Раби. Гьа вахтунда чи мубарик, чи и гьакъикъи дин ислам агакьарнавай асгьабияр. Им чи халкьдиз чӀехи тир бахт я. Яни чи жемятдик, чи халкьдик дин ислам Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم акунайбурун сиве агакьна. Ва шукур хьуй Аллагьу Тааладиз, къенин йикъалди чи бубайри гьам вири эсерра гьикӀ сад-садав агакьариз ктабар, дин ихтияр авачир вахтаран галаз чинеба таквадайвал, са бязибур ина Масабуруз куьч авурбур хьана, кьейибур хьана, гьакӀ ятӀани къенин йикъалди чак дин ислам, гьа асгьабийри агакьрай дин ислам чак агакьна. Шукур хьуй Аллагьдиз. Машаллагь, машаллагь. Ва гьакӀни гьа и суалда, гьа и куьне гайи жавабда за са суал акъатзава. Ва гьакӀни гьа кучукнавай гьана гьа асгьабияр, гзафбуру лугьузва гьам исторически, яни тарихда гьам авай туш, яни дуьзиказ къвезвай туш, гьабур яд гьинай чизва. Гьа ихьтин суалар гуз, ихьтинбуруз вуч лугьуз жеда квевай? Са шей лугьун, стха, эгер тарихдикай хабар авай инсан ятӀа гьа суал лугьузвайди, гьа ихтилат лугьузвайди, яни а суал лугьузвай тарихдикай хабар авачир кас я. Вучиз лагьайтӀа тарихдикай хабар авай касди а ихтилат лугьудач. Ам рагъ алай югъ хьиз ачух ихтилат я, виридаз чизва, ктабра кхьена. Ибн Касир, رحمه الله, им машгьур тир Къуръандин муфассир я, ам гьич чи чилерилай тушир, араб тир, гьада вичин ктабда кхьенва. Гьасан ал-Къадари, чи машгьур тир алим, гьада вичин Дагъустандин асарар тӀвар алай ктабда кхьенва. Ва гьакӀни и кӀвалах ачух кӀвалах я, рагъ алай югъ хьиз. Ам лугьузвайди, заз чиз, тӀимил инсанар я, чебни тарихдикай ва диндикай са тӀимилни гьич хабар авачир. Хабар авай инсанди а суал садрани къарагъардач. Вучиз лагьайтӀа ачух шей иниз авач лугьузвайди, я ам кимид хьана кӀанда, яни акьул авачирди, яни адаз чирвал авачирди хьана. Зи фикирдалди, я ам чирвал авачир инсан, яни ачух душман я. Аллагьди вичи хуьниз хьурай. Машаллагь. Чаз чизва, Шамил гьажи, чи лезгийриз икӀни лугьуз кӀандайди гзаф, квел дин агакьарна абур чун я лугьуз. Ва гьакӀни исятда гьанал чаз чизвайвал, действительно, дин агакьарнайди сифтени-сифте лезгийри я. Ва гьакӀни гьадаз килигна виликдай чаз лугьузвай тир, что чи лезгияр мукьвал лагьана диндихъ. Ва гьадаз квевай вуч лугьуз жеда, гьакӀ тирни, ва гьакӀни язани гьа лугьузвай гафар, лезгийри агакьарнайди лугьуз, ибур дуьз гафар яни? И йикъара чун гьи инал Минадикай чна ихтилат авуна. Са Дагъустандин алимрикай сада патак фена чун лезгияр гьанал кӀватӀ хьана са 15-20 кас. Фена гила салам гана алимдиз, хатур-гьуьрмет авун чаз чизва, чи динда чӀехи дережа авай кӀвалах я, чӀехиз фикир гузвай кӀвалах я. Ам чи лезги миллетдикай тушир, чун фена салам алейкум, вучар, гьикӀ хабарар кьур вахтунда, ада лагьана, за квез са гаф лугьун лагьана, чна гьамиша квез чухсагъул лугьузва лагьана. Ам авар миллетдикай тир. Чна гьисятда за квез чухсагъул лугьузва лагьана, эгер куьн туширтӀа лагьана, яни акӀ лугьуз жедач, куьн себеб яз лагьана, чак дин ислам агакьна лагьана. Яни и Аллагьдин гьакъикъи тир дуьз рехъ агакьарнавайди куьн я лагьана, ва чна квез чухсагъул лугьузва лагьана. ГьикӀ идалай вилик чна лагьанайтӀа, рагъ алай югъ хьиз ачух ятӀа, гьи кӀвалахни рагъ алай югъ хьиз ачух я, вучиз лагьайтӀа сад лагьай дин агакьарнавайди, кьабулнавайди чи халкь я, дин гъавурда кьур инсан вазни хъсан чизва, эгер са шей гъавурда кьуртӀа, дин, гьакъикъи дин гъавурда кьурла, ам секиндиз къваз тийидайди, вучиз лагьайтӀа дин исламда Аллагьди Къуръанда эвер гузва, куьне хъсан кӀвалахар меслят ая ва пис кӀвалахрикай яргъал хьун меслят ая. Чи бубаярни дин ислам атай вахтунда, гъавурда кьур вахтунда, гьакъикъи дин тир гъавурда кьур вахтунда, кьабулайдалай гуьгъуьниз, гьабуру алахъна гьа дин ислам агакьариз маса миллетрикни. Шукур хьуй Аллагьу Тааладиз, гьабур себеб яз ва гьакӀни гьаникай къвезвай алимар себеб яз, чи Дагъустандик ва гьадалай анихъни вири миллетрихъ идалай гуьгъуьна къвезвай дин ислам чун себеб яз агакьна. Шукур хьуй Аллагьу Тааладиз, анжах чун гьадал акъвазна дуьз жедач чи бубайри дин агакьарнавайди лагьана, сад лагьай чна жува гьа бубайрин дин, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин ва Къуръанда кхьенвай, чак бубайри агакьарнавай дин, гьи къайдада агакьарнатӀа, гьа къайдада хвена кӀанда, маса ина къерехрикай къвезвай ванериз фикир тагана. Гьам исятда алай чи акьалтзавай несилди, чи жегьилри авун кӀанзавай кӀвалах я, вавай, квевай гьа жегьилриз вуч меслят къалуриз жеда, гьада гьа дин чи бубайрилай агакьна чал дин кьиле тухудайвал дуьздаказ. Стха, гьисятда гьихьтин вахтунда вичи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана са шумуд хилер жедайди диндиз, яни пай-паяр жедайди. Гьакъикъи дини чаз виридаз чизва, Пайгъамбарди агакьарнавай дин, гьикӀ гьада агакьарнатӀа, гьа къайдада чакни гьикӀ асгьабийри, чи бубайри, чи бубайри чпин аялри, чпин аялри чпин, гьа къайдада къе чак. Заз лугьуз кӀанзава, куьне са ни ятӀа интернетда чӀехи чурун жен мумкин я, хъсан иер чалман жен мумкин я, арабдални рахун мумкин я. Вучиз лагьайтӀа, араб чӀал пайгъамбарди чӀайла я лагьана, чна, чун гьадал гъалатӀ жен мумкин я. А кхьизни исятда вуж кӀантӀани хьуй, шейх кхьин интернетда, ман шейх кхьин. Ам са четин са кӀвалах туш. Гьанал кхьин мумкин, шейх вуч ятӀа, вуж ятӀа, Абу я Ибну вуж ятӀа. Я чун гьахьтин кӀвалахрал чун алцурар хьана кӀандач. Са бязи вахтара чи жегьилар гьа кӀвалахдал алцурар жезва. Яда шейхини лагьана, лагьана гьич вичиз чин тийидай вуж ятӀани. Шейх вуж ятӀа. Шейх яни, тушни, ам гьихьтин шейх я. Бес эгер диндин душманри гьакӀан кхьин тийиз хьайитӀа, абуру чун гьикӀ алцурарда? Анжах чун алцурар хьана кӀандач, чна килигна кӀанда, чаг чи бубайри, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم къенин йикъалди агакьарнавай дин гьихьтин дин ятӀа. А инсанри лугьун мумкин я Аллагьдин гафар, Пайгъамбардин гафар. Анжах гъавурда маса чӀурукӀ туна, дуьз къайдада ваъ, чӀурукӀ чун гъавурда кьадайвал. Яда Къуръанда бес икӀ кхьеначни? Анжах Къуръанда кхьенвайди а къайда туш, масакӀ я, мана масад я, масадбуруз лагьанач гафар я. Гьахьтин кӀвалахар себеб я, са бязи жегьилри гатӀумзава, атӀабур кафирар я, атӀабур мусурманар я, бубаярни кафирар я, гьа бубайри бубаярни, чак дин агакьарнавайбурни галаз мусурманрай гьич кьазвач. Аллагьди вичи хуьниз хьуй, яваш-яваш заз аквазвайвал гьа кӀвалахарни чи халкьдин арада тӀимил жезва. Гьелбетда, исятда четин я, ва гьакӀ дин хуьз жегьилриз гзаф четин я, вучиз лагьайтӀа алай девирдал чаз аквазва социальный сетарилда абур акъатнава, инстаграмар ва гьакӀни ютубар, ихьтин чкайра куьне лагьайвал, шейх вуж ятӀани чин тийиз, вуж ятӀани вообще чин тийиз, гьама гьадан гафар кьазва. Ва гьакӀни гьа жегьилар къекъуьчӀдайвал, гьа социальный сетрикай къекъуьчӀдайвал ва мискӀиндик агатдайвал, гьабуруз квевай вуч меслят къалуриз жеда? Дуьз лагьайтӀа, за и интернетар авач. Гьелбетда, ана хъсан шейэрни ава, менфятни къачуз жеда. Анжах чирвал авачир инсандиз гьар вичиз акурдаз яб гуз хьайитӀа, ам рекьелай алатун гзаф мумкин я. Вучиз лагьайтӀа чӀуруд гзаф ава къенидалай, хъсандилай чӀуру пай гзаф я. ГьакӀ чнани и къенин юкъуз видеояр ихьтинбур акъудзавайди мярекатдиз, гьабуруз аквадайвал, са менфят къачудайвал, гьабуруз дуьзвални аквадайвал гьана. Вучиз лагьайтӀа исятда куьн гьахьмир анриз лагьайтӀа, гьахьтин акъваздай садни авач. Вучиз лагьайтӀа вирида, вири гъвечӀидалай гатӀунна чӀехидалди, кьуьзуьбурин галаз исятда телефонар гва, вири инстаграмрани, ватсапрани, телеграм, вири чкайра авазва ман. Заз лугьуз кӀанзава, дин ислам, ам ахьтин са шей я, им виридалай багьа шей я. Куьне гьар акур чкадилай ам къачумир. Гьинлай акуртӀани, и йикъара заз акуна са имамдихъ галаз куьне ихтилат ийидамаз, мисал яз, машин чӀур хьайитӀа садан интернетдай килигна, туькӀуьр хъийизвач вучин машин. Начагъ хьайи вахтунда духтурдин патав физва. Са суал акъатай вахтунда вичин гьа кар чизвай касдин патав физва. Бес и дин вучиз и къайдада регьятдиз чна жува гатӀумзава, дуьз чириз кӀанз? ГьикӀ чак дин ислам агакьарнатӀа, сиве-сивиз муаллимдивай тарс къачуна. ГьакӀни исятда чирвал ава, дуьз гьакъикъи чи бубайри агакьарнавай дин чирзавай чирвал авай алимрин патав фена. Шукур хьуй Аллагьу Тааладиз, къенин юкъуз абур тӀимил туш. Чирвал къачунай инсанар, къачузвай инсанар, я атунвай артух жезва. Гьабурувай къачуртӀа, заз чиз дуьз жеда. ГьакӀ интернетдай килигна, къачуна гьадал амал ийидалди. Аллагь рази хьуй квелай. Ва гьакӀни чаз рахаз кӀанзава хьи, чи дидед чӀалакайни. ЧӀал хуьнин има динда авай кӀвалах яни ва чӀал тун, гадарун, рикӀелай алудун има динди къалур тийизвай кӀвалах яни, гьам патахъай вуч лугьуз жеда квевай? Чна и чӀалан патахъай за са шумуд видеояр авуна чи халкьдиз лагьанвайди я. За эвер гузва исятдани. Сад лагьайди, рикӀелай алудун чӀал им чна жува хкянавай са шей туш. Мисал яз, Агьмад стха, вавай хабар кьан. Вун жедалди вилик кван, зун къенин йикъалай лезги жеда лагьана, вуна хкянавай са шей язама? Им Аллагьди ганвай са кӀвалах я. Им ваз вун лезги хьун, им Аллагьди ганва ваз. Вуна хкянач. Бес и чаз Аллагьди гайи шей вучиз чна гадарзава? Бес ам нямет тушни Аллагьдин? Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва: чна куьн гьар са миллетар яз халкь авуна. Ва Аллагьди лугьузва, виридалай хъсан Аллагьдикай гзаф кичӀезвайди. Гьелбетда, эхь, Лезги масад миллетдилай хъсан я чавай лугьуз жедач. Хъсанди Аллагьдикай гзаф кичӀезвайди я. Анжах ам лагьай чӀал туш, чна чи чӀал гадарна кӀанда лагьана. Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва, им чӀехи тир аламат я вичи гана инсанриз чара-чара чӀалар хьун. Месела, чна и дередай килигайтӀа, Кьасумхуьруьн чун лезгидал рахазва, алани хъфейтӀа хивар, табасаран чӀалал рахазва, агъул чӀалал рахазва, муькуь патаз килиг рутул чӀалал рахазвайбур ава. Ибур фикир гайила, фикир гузвай касдиз, акьул авай касдиз, гъавурда акьада чӀехи тир Аллагьдин патай им гунуг тирди ва чӀехи тир аламат, тажуб жедай кӀвалах тирди. Им Аллагьди чаз тарс къачун патахъай чна. Са хуьр са чӀалал рахазва, ну фикир це стха. И патав гвай хуьр маса чӀалал рахазва. Им бес тарс къачудайдаз гзаф чӀехи тир тарс тушни? Аллагьди вичин Къуръанда гьакӀ лугьузва: им куьне тарс къачун патал аят, яни аламатдин кӀвалах я лугьузва. ГьакӀ хьайила чна Аллагьди гайи чӀал гадарун, им гьич дуьз жедач. Я им диндан дуьз жедач, я маса санан дуьз жедач им. Четин я, анжах, Шамил стха, четин я, вучиз лагьайтӀа исятда чаз аквазва чи аялрин гъилени кваз гьа телефонар ава, гьа аялриз гьанрай кутазва гьа мультфильмаярни, гьабурни вири урус чӀалал я. Авач, ва гьакӀни четин жезва дидедини алатрай, чандилай алатрай, и парлай лугьуз, секин хьурай лугьуз гугуз гъиле телефонни аялрин, гъвечӀи аялрин. Ва гьакӀни гьа и адаз килигна, гьа и социальный сетар гила, аялар социальный сетра авач, гьабуруз гьа мультикар кутун урус чӀалал ава, ютубра ава, гьанра ава ихьтин, ихьтин, гьикӀ лугьудайди, вообще, за лугьудайвал, ихьтин кимик мультикар лугьузвайди за гьабуруз. Ва гьам патахъай вуч лугьуз жеда квевай, гьам кутун герек яни, вичин палай алудун паталай дидеди кӀвалах ийиз гьакӀа. Сад лагьайди, шукур хьуй Аллагьдиз, исятда гьа мультикарни чаз авазва са бязи, Аллагь чпелай рази хьурай, стхайри лезги чӀалал таржума авуна, лезги чӀалал акъуднавайбурни ава. Заз гьабуруз зи патай хас яз чухсагъул лугьуз, Аллагь квелай рази хьурай. Аллагьди генани агалкьунар гурай, генани ихьтин чи халкьдиз менфят гудай ихьтин мультфильмаяр акъуддайвал. Сад лагьайди. Эгер лагьайтӀа, са шейни кутун тавуна за кьилди жува, ам четин кӀвалах я. Гьич тахьайтӀа кутаз хьайитӀа, чи лезгидал рахазвайбур кутуртӀа жеда. Кьвед лагьайдини, диде-бубаяр, чун жуван кӀвалин къене аялрихъ галаз урусдал рахазва. Лезгидал рахай вахтунда са гаф лугьузвач: я бала, вун лезги я. Вун маса миллет туш. Эхь, чун за лап къуьн кутазва а кӀвалахдик маса чӀалар чир хьун, урус чӀал чир хьун, Азербайжанда авайди азербайжан чӀал чир хьун, англис чӀал чир хьун, араб чӀал, чӀалар чир хьун, им хъсан кӀвалах я. Квез шумуд чӀал чизвани, Шамил стха? Тамамдиз лугьуз жедач за. Зун алахъна лезги чӀал тамамдиз чир ийиз. Зун гъавурда акьазвай чӀалар араб чӀал, гъавурда акьазва азербайжан чӀал, туьрк чӀал, гила ибур ухшар чӀалар я. Авар чӀал са вуч ятӀа гъавурда акьазва. Гила са кьуд-вад чӀал авазва зун гъавурда акьазвай. Эгер чна чи чӀал рикӀелай алудиз хьана хьуйтӀа, чи лезгийри рахан тийиз хьана хьуйтӀа, са 50 йисалай чи халкьдихъ квез чиз вуч жеда? Амукьдани чи халкь, яни адетар амукьдани, чи дин амукьдани чахъ, чӀал гадарна хьуйтӀа? Агьмад стха, ихьтин са кӀвалах ава ман. Чун лезгияр ийизвайди вуч? Чун вучиз лезгияр? Чаз вучиз лугьузвач маса миллетар, я чун аварар туш, я чун урусар туш, я чун азербайжанар туш, я чун лезгияр, вучиз? Чаз дин ава. Дин гзафбуруз ава кьван. Дин аварризни ава, чалайни кӀевибур исятда диндал, арабризни ава дин, масабурузни ава. Чун лезгияр, лезги мусурманар. Вучиз лезгияр чун? Чун лезгияр ийизвайди тек са шей. Дин туш. Вучиз лагьайтӀа ава кьван хашпара лезгиярни. Гьич диндихъ гъан тийизвай лезги, абур лезгияр яз амукьна кьван. Чун лезгивиле хуьзвайди чи чӀал я. Тек са чи чӀал, маса са шейни. Эгер лезги лагьайтӀа чил ва эгер ам масанра аваз хьайитӀа, ам лезги яз амукьзава. Эгер и чи чилел масад алаз хьайитӀа, адакай лезги жезвач. Эгер чун халкь яз хуьзвайди чи чӀал я. Эгер чаз чӀал амукь тавуртӀа, чи халкьни амукьдач. Яни Аллагьди гайи халкь авур и халкь, лезги халкь, эгер чна чӀал гадрайтӀа, а халкь чӀехи тир пис кӀвалах я. 50 йисалай эгер чна чӀал яваш-яваш гадриз хьайитӀа, лезги тӀвар алай халкь амукьдач. Гьи чӀалал рахазватӀа абур, гьа халкь жеда. ТӀвар амукьун мумкин я, тӀварцикай вуч са кар авачиз хьайитӀа. ГьакӀ хьайила и кӀвалахдиз за чӀехи тир фикир це лугьуз кӀанзава чи тамашачийриз, чи диде-бубайриз. Эгер квез кӀандани, чун лезги тӀвар алай халкь амукь туна. Эгер кӀанзавачтӀа, эгер чаз кӀанзаватӀа чи халкь амукьна, ам чна гьар са касди гьа кӀвалахдиз фикир гана кӀанда. Гьар са касди, вирида, кӀвалин къене дидедини, бубадини, чӀехи стхадини, вахани, чӀехи бубайрини, вирида фикир гана кӀанда, жуван кӀвалин къене аялар рахадайвал жуван лезги Аллагьди гайи чи чӀалал. Гьа вахтунда, иншаллагь, халкь амукьда. Гьелбетда, сад лагьай чкадал чна гьамиша лугьузва дин. Дин, ислам, ахират къенез авай кӀвалах я. Анжах дин, исламдин чаз эвер гузва жуван Аллагьди гайи чӀал хуьн. Аллагьди гайи няметар я, Аллагьди чун и къайдада халкь авуна, гьам чна хвена кӀанда. Чухсагъул, Аллагь рази хьуй, Шамил стха. Ва гьакӀни чи лезгийриз адетар авайди я, гзафни гзаф адетар авай, чи бубайри авур кӀвалахар, чи бубайри икӀур тир, чи бубайри акӀур тир лугьуз лезгийрикай гзаф ван къведа. Ва гьакӀни гьа чи адетар, гьабур исламдихъ гекъигайтӀа, гьам дуьз къайдада атӀуз къвезвани исламдихъ галаз, диндихъ галаз лезгийрин адетар? Шукур хьуй Аллагьу Тааладиз, чи бубаяр, мад лугьузва, мусурманар тир, вучиз лагьайтӀа хабар кьуртӀа, вагай хабар кьуртӀани, масадигай хабар кьуртӀани, зи чӀехи бубади капӀ ийидай тир, чаз китабар амайди я, чи буба ихьтин алим тир, тушни? ГьакӀ хьайила гзаф пай адетар, чи гзаф пай адетар дин исламдихъ галаз дуьз къвезвайбур я. Совет гьукуматдин вахтунда, дин ислам ихтияр тагузвай вахтунда чи бубайри абур адетар хьиз хвена. Яни ибур адетар я лугьуз чи гзаф кӀвалахар хвена. Адетар лугьуз гьа кӀвалах себеб яз чи дин ислам са жуьре агакьар. Гьелбетда, авазва са бязи адетар, диндихъ галаз дуьз хъувун тийизвай адетарни. Абур, иншаллагь, яваш-яваш чун дин исламдал кӀеве хьайитӀа, чеб къакъатдайди я. Анжах гзаф пай чаг агакьнавай кӀвалахар, гзаф пай кӀвалахар ибур дин исламдихъ галаз дуьз къвезвай ва дин исламдай къачунвай кӀвалахар. Эгер чун гьа бинедиз килигайтӀа, чаз аквада гьабур дин исламдай къачунвайди. ГьакӀ хьайила чи бубайри, чпелай Аллагь рази хьурай, чпивай жедайвал дин ислам хвена. Четин вахтарани галаз. Лап четин вахтара, ам адет я лугьуз никягьни ийизва, вири и кӀвалахар адет хьиз къалурна, суннатарни ийизва, вири ийизва. ГьакӀ хьана. Тем более, алатай коммунистический режим авай береда чаз чизвайвал, гзаф абур диндин шартӀар ва гьакӀни куьне лагьайвал адетар, адетар, адетар лугьуз хвена чал агакьарнавайди я. Гьа береда положение гьахьтин тир, гьабуруз гьахьтин вахтар гьахьтинбур тир. На исятда лагьайтӀа, исятда, гьелбетда, чна, чи инал лагьайвал, чкадин имамривай генани хабар кьун хъувуна кӀанда, а вахт гьахьтин тир. Абур чпивай жедайвал авуна, Аллагь чпелай рази хьурай. Исятда чна хабар кьуна кӀанда. И чна ийизвай и кӀвалах, чи бубайри чаг агакьарнавай диндихъ галаз дуьз къвезвани, тахьайтӀа ваъ. Чаз китабар ава кьван, мисал яз, чи алимрин китабар килигайтӀа, Гьасан аль-Къадари килигайтӀа, исятда, белки, исятдани авач чаз ахьтин, алай вахтунда ахьтин чӀехи алим авач. Гьадаз гьина, вири Азербайжан патани, и патани, маса миллетрин галаз суалар кхьизва. Мисал яз, Жирабул Мамнун китаб, суаларни жавабар я ман. Гьада гузвай жавабар, гузвай къайда ваз акуртӀа, са бязи китабар, жува фикир, я, и китабар исятда чна жагъурна, исятда ава ман китабар. А вахтунда адаз и китабар гьикӀ жагъанатӀа? Адавай гьикӀ жаваб, Тугьфатулда икӀ кхьенва, муькуь Ианатда и къайда кхьенва, муькуь Магьаллида и къайда кхьенва. Адаз и вири китабар, ида жаваб гузва, садав гьакӀ тӀварар китабдин ванер туш адаз атанвайди, адаз китабар чизвай хъсан, жаваб гудайвал. Вични суал-жаваб араб чӀалал. Шейхерин галаз чӀехи ада суалар гузва. ГьакӀ хьайила чавай хабар кьуртӀа жедач, не чи и куьне лугьузвай китабра и шей авани, тахьайтӀа ваъ. Им дуьз къвезвани, тахьайтӀа ваъ. Ва яваш-яваш дин гьи къайда дуьз ятӀа, гьа къайда чун ийиз алахъна кӀанда. Зун алай вахтара ихьтин са кӀвалахдал шагьид хьанва. Мукьвара за Инстаграмда эцигнава, Урусатда ихтияр авачир шей я, Инстаграм, Мета. За и алай мукьвара эцигна ихьтин публикация лезги Гьажи Давудакайни ва гьакӀни Мугьаммад Ярагъвидикай. Заз гьана кӀаник квай комментарияр кхьизвай, 500-лай вине комментарияр ава. Гьана авай вири чӀуру комментарияр кхьизвайбур шикил алачир ихьтин, алай гафарал лагьайди, ботар хьтинбур я. Ва гьабуру кхьизвай гафар вири гьа лезгийрал икӀ ацядай гафар я. Квез дин авай туш, квез я алим авай туш, квез ихьтинди авай туш. Виридалайни гьабурал икӀ илисиз алахъна лезгийрал. Гьам вучиз абуру гьакӀ ийизвайди, квевай вуч лугьуз жеда? Сад лагьай стха, за и комментарий кхьизвайбур вуч я? Квез чизва, зи видеойрин кӀаник кхьизвайди ма. КӀантӀа ам лезги хьун, кӀантӀа маса миллет хьун. Бегьем инсанди комментарийдалди чӀуру гафар кхьидай туш. Эгер адаз са вуч ятӀа лугьуз кӀанзаватӀа, ам эгер бегьем инсан ятӀа, ада я ваз, я ина лугьуда. Эгер гьакӀ лугьуз жезвачтӀа, ада са шейни кхьидач, са шейни лугьудач. Заз са вуч ятӀа ваз лугьуз кӀанзаватӀа, за комментарийдикай вуч, я за ваз жуваз кхьида, я са номер це, за ваз зенгда лугьуда. Я чна алтӀана лугьуда. Яни са шейни лугьудач, эгер жезвачтӀа. Эгер кичӀезватӀа, са куькай ятӀа вил язаватӀа, зун кисна акъвазда. Чинеба, ата бегьемсуз инсанри хьиз, чпин абур дегишариз, тӀварар дегишарна, на лагьай улботри, са вуч ятӀа кхьиз, эцегъиз, чӀуру гафар кхьиз, адаз чизва вичивай хабар садан кьан тийидайди. Вичивай лугьуз жезва, стха, вавай ви гафариз жаваб гуз жезвадани? Экрандин анихъ кӀел хьана. Гьакила за меслят къалуриз чи халкьдизни, жувавай жаваб тагуз жедай гафар я чинеба, я эквеба лугьумир. Садрани ам итимдихъ галаз кутугнач, ам чи халкьдин кьил агъузвай кӀвалах я. Эгер ам ви душман ятӀани, ва а къайда ийимир, ам итимдихъ галаз кутугнач, ам инсандихъ галаз кутугнач. Ви душман ятӀани, душмандихъ галазни итимвал хьана кӀанда. Ваз вуч, вун рази туштӀа адан гафарихъ галаз, зи гафарихъ галаз вири рази жен гьич мумкин туш. Вири гьич мусурманар туш. Са бязи мусурманарни зи фикирдихъ галаз дуьз къвен тавун мумкин. Дуьз къвезвачтӀа ви фикирар, я атана лагь, я зенгна лагь. Эгер гьакӀ лугьуз жезвач, са шей лугьумир, кисна алата. Чи эхиримжи суал жеда квез, Шамил гьажи. Чи алай акьалтзавай несилдиз, жегьилриз квевай чи дин хведайвал ва чи чӀал хведайвал квевай эхиримжи, виридалайни еке-еке меслят гьим къалуриз жеда квевай? Чирвал къачун. Аллагьу Таалади Къуръанда лугьузва, сад лагьай аят я Къуръанда ракъурна: اقرأ, кӀел ая. Играми стхаяр, вахар, кӀел ая. Чирвал къачун. Чна диндикай лагьайтӀани ва маса месэлаяр лагьайтӀани, чирвал къачун, чирвал гзаф къачун. ГьакӀ гьина-гьана ава гьакъикъи тир дуьз чирвал къачун. Ва са тӀимил кьван фикир ая, масадалай аслу тежен. Гьайиф хьи, эхир вахтара чун масабурун фикирдалай аслу я. Гьахъ гъавурда акьуртӀани, са ни ятӀа вуч ятӀа лагьана лугьуз, гьахъ кьабулзавач. Масадалай лукӀ тежен, тек са Аллагьди лукӀ жен. Гьа вахтунда чаз регьят жеда. Эгер тек са Аллагьди лукӀ хьайитӀа, гьахъ акур вахтунда чна кьабулда. Аллагь куьмек хьурай, Аллагьу Таалади хас яз чи халкь дин исламдал кӀевурай, дин ислам себеб яз, гьамиша лугьузвай ихтилат я, гьамиша ийизвай дуьа я, дин ислам себеб яз Аллагьди чун сад авурай, дин ислам себеб яз чун Аллагьди сад-садкай къакъуд тавурай. Вучиз лагьайтӀа эхир вахтара санал алай дустар тир, капӀиз гатӀунна сад-садкай къакъатзава. Яни дин ислам себеб яз сад-садкай къакъатзава. Квез чир хьухь, эгер са касди дин ислам себеб яз масадбур дакӀан жезватӀа, ам гьакъикъи дин туш. Масадбурухъ галаз пис чӀурукӀа рахазватӀа, ам гьакъикъи дин ислам туш. Дин ислам им хъуьтуьлвилин, им регьимлувилин дин я. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم регьимлу пайгъамбар тир. Аллагьу Таалади Къуръанда гьакӀ лугьузва: эгер вун абурухъ галаз туьнт тиртӀа, абур ви патав кӀватӀ жедачир лугьуз. ГьакӀ хьайила, эгер регьимсузбур ятӀа, дин ислам тӀвар кьуна рахазвайбур, чӀехи-гъвечӀи чин тийидайбур ятӀа, ам гьакъикъи дин туш, ам чӀуру рехъ я. Аллагьу Таалади чун хуьрай, Аллагьу Таалади чун гьакъикъи дин исламдал кӀевурай. Амин, Аллагь. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагь рази хьуй, وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагь рази хьуй, Шамил стха. И чи сад лагьай передача чна акьалтӀарзава ва гьакӀни чна кӀаникай эцигда чна ссылка чи YouTube каналдини, квевай вири чӀехи роликдиз гьанай YouTube-дай килигиз жеда ва гьакӀни кьатӀар-кьатӀар куьлуь-куьлуьбур чна чи Instagram-да Лезги дин лугьузвай страницадал чна эцигда. Аллагь рази хьуй килигайбурузни ва менфят къачунбуруз. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.